Ma che imbuttino che c'ho? Quello per fare il tiramisù, il test! E' l'Alzheimer! E' l'Alzheimer che arriva! E' l'Alzheimer! Ho trovato la molla del zio seve! Ho trovato la molla del zio seve del Fantic! Ho trovato la molla del Fantic! Questa gliela mettiamo qua eh! Prossima volta che viene gliela cambiamo! La! Che lì rimane zio seve e abbiamo la molla nuova per l'ammortizzatore! A posto! Ho la vuotata dentro tutta! Ho mezzo litro! Non mi hai fatto benzina! E vabbè è giusto per... Ti vedo! Allora vedi d'andaffa! No no! Adesso vado al mare! Mi metto a correre, mi riposo un po' E allora corro un po' Chi vado al mare e metto su po' di chili e quando torno lo sai come vado bene? Oh! Vado al mare, mi riposo un po' e corro, corro! Con la parola lì! Eh no! Io invece al mare di solito corro! L'idea è di una maniera che non si sa che... Corro al bar! Corro al bar e metto la birra! Mi rompo le palle e io starei in spiaggia! Corro tutto al bar, torno subito! Stai cionando la macchina tantù! Io quando vado al mare e corro! Apriamo il chiosco che vedo dammi una birra! Ma come piccola dammelo un litro! Piccolo grande! Piccolo grande!